おはようございます。おはようございます。よろしくお願いいたします。ばあさん、おはようございます。はい、今日はいません。お願いします。ジャヤラナマラバ。はい、お願いします。ジャヤラダマダバクンジャビアリ。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janna Balaba Girivanadari Gopi Janna Balaba Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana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  Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari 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 Gopi Janna Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Gopi Jana Balaba Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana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  Yamunatira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Bihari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 . Good morning to all the devotees in Japan and elsewhere. 日本の願者の皆様、世界中の皆様、おはようございます。 We're here at the Tokyo Temple, ISKCON New Gaya. 今日は、東京のお寺ですね、イスコンニューガヤにいます。 I'm here with Vaisheshika Prabhu and his wife Nirkula. バイシシェカ・プラブと彼の奥さんのニュークーラさんも一緒にいらっしゃいます。 Ananta Gauranga Prabhu and his wife Jai Shri ナン Sama タ・ゴーランガ・プラブと奥さんのジャヤシリ様も一緒にいらっしゃい and ま the other devotees. す。他のディボティもいますね。 Tonari ni Omae Sama. 何それ
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we're reading from 6th Canto, Chapter 9, verses 53, 54, and 55. 今日は第6巻第9章の53、54、55ですね。So we'll be reading all of the end of Chapter 9 today. で今日は、第9章の終わりまでいきます。And this chapter has been about the appearance of the demon Vritrasura. でこの章は、ビトラスラという悪魔の交代についてのお話でした。So, should I read the 54, 53, and 54, and then we chant verse 55? What do you say, Prabhuji? Okay. So I'll read the Sanskrit for 53, and then read the translation, and then we'll read 54 in the translation, and then we'll chant together verse 55. じゃあ、サテデバの53節、54節を読みますので、55節は皆さんと一緒にチャンティングしましょう。Dajyan ataravas tastre varma bejam maratmakam vishwarupaya yatpatat vashtayatvam tadastata. Translation. Dajancha's invincible protective covering, known as the Narayana Kavacha, was given to Tavashta, who delivered it to his son Vishwarup, from whom you have received it. Because of this, Narayana Kavacha, the Dachi's body, is now very strong. You should therefore beg him for this body. She's going to translate that. Oh, Yamuna. はい、第53節。ナーライナカバチャとして知られているダディャンティの目に見えない保護の覆いはトバシュターに与えられ、トバシュターは息子ビシュバルーパにその覆いを与えた。ビシュバルーパからお前はそれらをもらったのだ。このナーラヤナカバチャのため、ダディーチの肉体は非常に強くなった。だから彼の肉体を彼に壊わなければならない。Text 54. Yushmabhyam yachito sibhyam dharmagyo yani dashyati tatastayar ayuda shreshto vishwakarma vinashmita yena vitra shiro harta mateja upabrambita. Translation. When the Ashwini Kumars beg for Dayancha's body on your behalf, he will surely give it because of affection. Do not doubt this, for Dayancha is very experienced in religious understanding. When Dayancha awards you his body, Vishwakarma will prepare a thunderbolt from his bones. This thunderbolt will certainly kill Vitrasura, because it will be invested with my power. はい、どうぞ。はい。第54節。アスビニークマーラたちがお前のためにダディャンティの肉体を申し出ると、もちろん愛情があるので、それを与えるのは確実だ。ダディャンティは宗教的理解をたくさん習得しているから、このことを疑ってはならない。ダディャンティがお前に肉体を与えると、ビシュバーカルマは彼の骨で落雷を準備するはずだ。この落雷はと共に与えられるので、
ブリトラーシュラを確実に殺す。Text 55, which we'll chant together. で55節は皆さんと一緒に唱えましょう。Tasmin Tasmin vinihate vinihate yuyam. yuyam. Tasmin vinihate yuyam. Tasmin Yuyam. Tejo tejo strayuda strayuda sampada. sampada. Tejo strayuda sampada. Tejo strayuda sampada. Bhuya Bhuya papshata. prapyashata. Papshata, yes. Badram Badram vo. vo. Bhuya prapsyata badram vo. Bhuya prapyashata badram vo. Na Na him shanti Shanti sha cha mat mat param. param. Na him shanti cha mat param. Na Shanti cha mat param. Tasmin vinihate yuyam. Tasmin viniyati yuyam. Tejo shrayuda sampada. Tejo shrayuda sampada. Bhuya prapsyata badram vo. Bhuya prapyashata badram vo. Nahim santi chamat param. Nayam Shanti cha mat param. Hi, dozo. Tasmin vinihate yuyam. Tasmin viniyate yuyam. Tejostrayuda sampada. Tejo shrayuda sampada. Bhuya prapyasyata badram vo. Bhuya prapyashata badram vo. Ahim shanti jamat param. Nayam Shanti cha mat param. Anybody else? Tasmin vinihate yuyam. Tasmin Vinihate Yuyam. tejo shrayuda sampadaha. Ayuda Sampadaha. Bhuya prapyashata badram vo. Prashata Brandrambo. Nayam Shanti cha mat param. Nayam Shanti cha mat param. Okay. Yamuna, onegashimasu. Tasmin Bihihate Yuyam. Tasmin viniyate yuyam. Tejosta Yuda Sampadaha. Tejo shrayuda sampadaha. Raya Prashayata Bradampo. Bhuya prapyashata badram vo. Nahim Shanti Chamat Padam. Nayam Shanti cha mat param. Right, word for word. Hi. Tasmin Tasmin Vitrasura. 彼らビスカースラ Vinihate にて is killed. 殺される。 Kurosare. Yuyam, all of you. 皆さん、 Minasan. Teja, テジ power. から、 Kara. Astra, アストラ arrows. や、 Ya. Ayuda, アユダ other weapons. 他の武器、 Kokenobuki. Sampada, だから and opulence. 何々と豊かさ、 豊かさ Yutakasa. Bhuya, again. もう一度、 Moichiro. Prapyata プラピアタ、 will obtain. 得る、 Edu. Badram, all good fortune. すべての幸運、 Sticking no ko. すべての Ko. Va, は、
unto you. あなたに、 Anatani. Na, Na. not. 何々でない。 Mani nani de not. Him santi, hurt. 傷つく、 Kizuku. Kizuku. 傷つく、傷つく。 Kizuku. Cha, しゃ、 also. 何々もまた。 Nani nani no mata. Mat paran. ま、 My devotees. 私の信者。 Personal Shinja. Person and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. When Vritrasura is killed because of my spiritual strength, you will regain your strength, weapons, and wealth. Thus, there will be all good fortune for all of you. Although Vritrasura can destroy all the three worlds, do not fear that he will harm you. He is also a devotee and will never be envious of you. 第55節、私の精神的力によってブリトラーシュラが殺されると、お前は力も武器も富も取り戻す。こうしてお前にはすべての幸運がやってくる。ブリトラーシュラは3回全体を破壊できるが、お前に危害を与えると恐れてはならない。ブリトラーシュラも献身者だ。二度とお前を妬むまい。Gotta see. We have to see. Okay, purport. A devotee of the Lord is never envious of anyone. What to speak of other devotees? いるの？献身者は誰も妬まない。自分以外の献身者は言うまでもないことである。Oh my God. OMG. As revealed later, Vritrasura was also a devotee. 後 And に明らかにされるが、ブリトラースラも献身者だった。therefore, he was not expected to be envious of the demigods. 故に半身たちはまれるとは思わなかった。妬まれる。妬まれるとは思っていなかった。Indeed, of his own accord, he would try to benefit the demigods. 実際に自発的に半身たちの便宜を図ろうとしていた。A devotee does not hesitate to give up his own body for a better cause. 献身者はより良い大義のために自分の肉体を捨てることを厭わない。Janaka Pandit said, San nimite varam chago vinashe niyate shati. After all one's material possessions, including his body, will be destroyed in due course of time. チャナキャパンディットは言っている。自分の肉体を含めてすべての物質的所有は時間の経過とともに破壊される。Therefore, if the body and other possessions can be utilized for a better cause, a devotee never hesitates to give up even his own body. 故に自分の肉体や所有物がより良い大義のために使われるのであれば、献身者は自分の肉体すら捨てることを厭わない。Because Lord Vishnu wanted to save the demigods, Vritrasura, even though able to swallow the three worlds, would agree to be killed by the demigods. 主ビシュヌは半身たちを救いたいと思っていらっしゃるので、ブリトラースラは3回を飲み込むことができたが、半身に殺されることに同意した。For a devotee, there is no difference between living and dying, because in this life, a devotee engages in devotional service, and after giving up his body, he engages in the same service in the spiritual world. 献身者は現世で献身奉仕に従事しているので、生きていても死んでいても違いがない。そして、この肉体を脱ぎ捨てた後は、精神世界で同じ仕事に、奉仕に従事する。His devotional service is never hindered. 献身者の献身奉仕は決して妨げられない。Thus ends the Bhaktivedanta purports to the 9th chapter, 6th canto of Srimad Bhagavatam entitled Appearance of the Demon Vritrasura.
以上、シュリマタバガタム第6巻9章、悪魔ブリトラースラの出現の概要に関するバクティベータンタの解説は終了。Om Ganatamirandasha Gananjana Samakaya Chaksurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakte Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharine Nirvishesha Sunyavadi Pastatya Deshutarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktivinoda Jai Rup Shri Sanatan Bhakta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Shri Nishringa Jai Nishringa Jai Jai Nishringa Praladesha Jaya Padma Mukha Padma Bringa Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpa Turubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha. So we remember this story begins with Indra. He's in his assembly and he's the center of attention. で、この話は、みんなが集まっているところにインドラがいたわけですね。で、インドラはその皆さんの注目を浴びている、そういう状況です。Yes, he's on his throne in heaven, king of heaven. で、天国の王様であるインドラがその王座についているわけですね。Everyone glorifying him. で、みんな彼を称えています。And he's so intoxicated by that. で、それによって酔いしれてしまって、that when his spiritual master walks into the assembly, he doesn't stand up and greet him. で、そこに自分のそのスピリチュアルマスターが入ってきたときに、ちゃんと立ってね、彼を迎えることをしなかったわけです。And so that's Brihaspati. で、そのスピリチュアルマスターはブリハスパティでしたね。So Brihaspati, actually, he didn't become angry. で、そこでブリハスパティはその時に怒らなかったんですね。But he felt disappointed. しかし、とてもがっかりして、And he felt sad, really, for his disciple. その自分のその弟子が取った行動に対して非常にがっかり落胆したということです。And so he just quietly left the assembly. で、そこで静かにそこのみんなの集まっているところから自分は去っていった。And at that point, Indra realizes, oh, he made a big で、その mistake. 時にインドラが自分は大きな間違いをしてしまったと分かったんですね。But because he offended his spiritual master, he lost all his power. しかし、そうやってスピリチュアルマスターを侮辱したために自分のその力というものを失ってしまいました。And so, Chanaka Pandit, I think he says that a king is only as good as his counsel, as his ministers that counsel him. で、チャナカ・パンディットが言うには、その王様が素晴らしいというのは、そこの取り巻き、要するに大臣とかね、その彼の下にいる家来たちが素晴らしければ、その王様も素晴らしくなるというふうに言っています。And all of us, even as devotees, we depend on the counsel of senior devotees to guide us. で、私たちもそのディボーティーとして、その私たちをちゃんとカウンセリングをして、私たちを導いてくれる、そういう先輩のディボーティーに頼っています。And so, you can kind of judge a leader by the kind of counsel he keeps, or if he doesn't keep counsel. だからリーダーというのは、その周りの取り巻きの人を見ればどういうリーダーかということが分かるということですね。I thought I wouldn't mention the T word when we left America, but you can just see when a new president comes into America, for example, you can look at the type of people that he chooses to help him run the government. でもちろんアメリカから出た時にね、もう T のつく人の名前は絶対に言わないというふうに思ったんですけれども、例えばアメリカのね、大統領なんかを見ても、その周りで彼のその側近となる人たち、彼に仕える大臣の人たちを見れば、彼が一体どういう人かということが分かると。So Indra, he lost his spiritual counsel. で、インドラは彼のそういう精神的なその側近たちを失ってしまったわけですね。So they found a replacement.
で、それに代わる人たちを見つけた。代わるものを見つけた。 Visvarupa. それがベシュパルーパでした。And so that, they could perform sacrifice and Yes, worship Vishnu okay. properly. その火の儀式を行って、ビシュニュをちゃんと適切に礼拝することができるように、その But 人を Vishvarupa, he had some connection with the demons. その人を連れてきたんですけれども、彼はその悪魔とのつながりがあったんですね。And so he was giving the demons some information that he shouldn't have. で彼はその悪魔たちにその自分が本当はその言っちゃいけないこと、そういう情報もちょっとこう流してたわけです。 And then when Indra found that out, he became angry, and so he killed Vishvarupa. で、インドラがそのことを発見したときに怒って、ビシュラルパを殺してしまったんですね。It's the nature of sinful activities. で、それがその、罪深い行動の質というかね、本質というものです。One sin leads to another, and で、 you 一 get つの more and 罪を more 犯してし implicated. まえ right? ば、それはどんどん罪をね、犯してしまう。そういうことですね。And of course, what's motivating Indra? All these mistakes. Where is it coming from? もちろんその彼が犯したさまざまな間違いをね、してしまったということは、その意図っていうのは一体そのインドラのどこから来てるんでしょうか。 He's not following his spiritual intelligence, で彼は精神的な知性に従ってはいません。 but he's motivated by his false ego. で彼は自分の偽の自我にその動機を起きてるんですね。そこから来てるんですね。 He surrendered to his false ego. で自分の偽の意我に身を委ねてしまった。 The person, me, you, I, him, imagine ourselves to be. で自分が想像してしまっている自分、あなたもそう、私もそう、自分が作り上げてしまっている自分、それに任せてしまったということです。 That person who's fear of death, of course. でその人というのはもちろん死を恐れている。 Well, also, the false ego is always calculating how it can be saved. で偽の自我はもちろんいつもね、どうやったら自分が助かるだろうかということも計算してるわ Because けですね。 it fears non-existence. でというのはその fear is non-existence、 Yeah. でその恐れというのは本当は存在しないはずです。 Ultimately. で最終的にはね。 So, any kind of threat, だからどんなそのthreat, I know threat. any 日 kind 本語 of, が出てこない。 if it perceives any kind of danger to itself, 例えば自分がね、その危ないことがこう自分のところにやってくる、そういうことを感じたら、 like if somebody doesn't agree with us, 例えばその自分にね、誰か自分と違う意見を持ってる人がいた。 why do people become so angry and violent? でそうやって違う意見の人に対してね、ものすごく心が動揺されてで怒りが出てきたりするのは一体どうしてでしょうか。 Because ultimately, the person or the imaginary self feels threatened by that, ultimately threatened by non-existence. でというのはそういう相手の人を恐れてしまうからで、そういう人にこう恐怖を感じてしまうからですね。 So Indra, his first mistake was, he was intoxicated by the praise he was getting. でインドラが犯したその一番最初の間違いというのは、その人々に称えられたために自分がそれの言葉に酔いしれてしまったということです。 Because the false ego, it craves that. で偽の自我というのはそういうものをものすごく求めるんですね。 It's not so much that we want to be Krishna. で自分たちがね、そのクリスチャンになりたいとかっていう思いではないんですけれど We're も、 just so afraid we're going to die. We're going to become diminished. で私たちが恐れているのは、いつか自分が死んで、自分自身というものがなくなってしまうんではないかという、そういう恐れです。 And it's overpowering. でそれはもう本当にね、もう自分ではどうしようもないほどの恐れです。 So when we feel praised, だから他の人からこう褒められると、 we feel actually a temporary sense of comfort and safety. で一時的に自分は安全だ、自分はここで大丈夫だっていうふうに思っちゃうんですね。 And we want that so much. でそれをものすごくみんな熱望してるわけで The す。 false ego does. でその自分はっていうのは偽の自我ですけれども、 Because the false ego means, by definition, it means we don't know what we are. で偽の自我というその定義は
自分が本当の自分の本質を知らない、自分が何かということを知らないということです。So for a devotee, praise or the opulences one gets from bhakti. そうですから、敬愛者にとって、そのバクティを行うことによって得るその豊かさ、あるいは他の人からのその賛美の言葉、It's a dangerous そういう thing. ことは非常に危険なことです。So we even find some devotees who are associates of Lord Chaitanya. They don't want Krishnadas Kaviraj to mention their name in the Chaitanya Charitamrita. They don't want any kind of fame. で、そのチェイタニア・マハプラブーの敬愛者たちの中でさえも、そのクリシュナダス・カビラージがチェイタニア・マハプラブーのことを書いた本の中で自分の名前を書いてくれるなと。どんなその人にね、その知られるようなことをしてくれるなという敬愛者がたくさんいました。Because they don't want to fall into that illusion again というのは彼らはそういう幻想にね、陥りたくないからですね。 of forgetting what the real value is. で本当の価値というものが何であるかということを忘れてしまいたくないからです。 The real value is just to know that I'm part of Krishna. で本当の価値というのは私はクリシュナの一部分だということを知っていることです。 And that I'm his servant. で自分はクリシュナの召使いであるということを知っていることです。 That's the only secure そ position. れこそが本当に安定した地位と言えます。 So anyway, Indra got carried away. そういうふうにそのインドラがそのキャリードウェイされた。yeah, he got, he was bewildered by his false ego. でそうやって自分の偽の自我にその惑わされたわけですね。 And then therefore didn't offer respects to his spiritual master. だからそこで自分のスピリチュアルマスターに尊敬、敬意を払わなかった。 Then in order to, secure his position again, he became threatened by Vishwarup, who was giving information to the demons. でその自分の立場を確保しようとしてね、そしたらその儀式をしているビシュワルーパに対して、自分の立場が危ないんじゃないかというふうに思うようになってしまったわけですね。So again, based on that fear of not knowing what one really is, he kills Vishwarup. そして自分が本当に何であるかということを知らない、そういうことを忘れてしまったために、ビシュワルーパを殺してしまったわけです。So Vishwarup's father, Tavashta, became very angry about で it. ビシュワルーパのお父さんであるタバシタはそのことに非常に怒りました。 So he wanted to punish Indra. で、彼はインドラを罰しようとしたんですね。 So he was a very powerful Brahmin. もちろん彼は非常に力のあるブラマンでした。 So he did some voodoo. そこでちょっとブードゥ And, 呪いみたいなのをかけたわけです so ね。 he made a yagya to produce a demon that would kill Indra. でそこでもって彼は火の儀式をしてそのインドラを殺すための悪魔を作り出したわけです。 And thus is born Vitrasura. でそこでビトラスラが生まれました。 And even before he attacked the demigods, で彼が半神たちに攻撃をかける前に just by his presence, で彼がそこに存在するということだけで their weapons became useless. で彼らの武器はもう使うことができなくなってしまった。 Even their life energy became で weak. 彼らのその生命力というのもなくなってしまった。 And so the demigods knew we're finished. で半神たちはもう自分たちはどうしようもない、ダメだと。 So they approached Lord Vishnu そこでビシュニュー神に近づいていったわけ and です、 they ね。 asked to be rescued. で、自分たちを助けてくださいと。 And Vishnu is so kind that he actually appears to them. で、ビシュニューは非常に優しく親切であるから彼らの前に現れてくれたんですね。Personally appears. でそうやって個人的に現れてくれました。 And it's interesting how he appears. He first appears in their heart. で、ビシュニューが出てきたときに、まず最初に半神たちの心の中に現れました。 So they see him within their heart first. 心の中でだから最初にビシュニューを見たんですね。 And they become purified. そして心の中が純粋になって、 Then he appears externally as well. 今度は外側に自分たちの前に出てきた。 And they praise him and offer him prayers. でそこでもってそのビシュニューをたたえてさまざまな祈りの言葉を捧げます。 And he agrees to fulfill their desires. でビシュニューはそこで半神たちの望みを叶えてあげようと同意するわけですね。
But at the end, even Vishnu, he says he's disappointed with Indra and the demigods. でもその最後のところでね、ヴィシュニューはそのインドラやハーシンたちのそのお願いしたことにちょっとがっかりしてるわけで He す。 says, my pure devotees actually don't ask me for anything で私の本当の純粋な権威者というのは私には何も望まない。 because they're fully satisfied. というのを彼ら自身はもうすでに完璧に満足しているからです。 And they know that I can give anything. で彼らは私は彼らが望むものを何でもあげられるということも知っている。 And even without asking, I grant them whatever they need, and ultimately they can come live with me in my eternal abode. そしてその純粋な権威者というのは別にその彼らが何も言わなくても私は彼らのことをちゃんと守ってあげて彼らの欲しいものを与えることができる。そして彼らはやがて自分の元に帰ってきて一緒に住むことができるということをちゃんと知ってるはずだ。 So indirectly, he said to them, you could have finished your business in the material world and just gone back to Godhead. But now, okay, I'll protect you and you can stay here longer. で、間接的にね、そのビシュには、あなたたちは私がここでもって今このビジネスをすべて終わらせて、私と共にその精神科医で暮らすことができるんだけれども、あなたはこういうことを私に頼んだわけだから、OK、それはじゃあ今私が叶えてあげましょうというふうに言ったわけです、ね。So that's basically where we are here in the story. で、今ここで今日読んだところはそこの状況にあるところです。 He said that you should go to this great devotee named Dadichi or Dadichi. ダディッチ。 Yeah. そのダディッチというね、その偉大な政治のところに行きなさい。 And he mentions how qualified he is. で、彼がどんなにその素晴らしい資格を持っているかということも言っています。 That his body is very, very strong because it's protected by the Narayan Kavach. で彼の体はナラヤンカバッチャによって守られているので非常に強い環境である。 And particularly, he's fully realized and he's fixed in his vows and he's very austere. 完全にその悟りを開いており、そして自分の誓いもちゃんと立ててそれに守っている。そしてフィクスin his vows and very austere. 非常にその苦行もしている。 So you should go to him and ask him for his body. 彼のところに行って彼の肉体をくださいと言ってください。 Now, Vishnu, he anticipated that if he told the demigods to go ask the Dadichi for his body, that the demigods were thinking, well, who's really going to give you their body? それでビシュニューがその半身たちにダディッチのところに行って彼の肉体をもらいなさいと言ったときに半身たちは誰が一体そんな自分の体をねくれるなんて人いるんだろうかというふうに思ったわけですね。The urge to survive is very strong. 本当にその生きていたい、存在していたいというその思いというのは非常に強いものです。Even very realized souls. たとえその悟った魂でさえも When it comes to leaving their body, 肉体を離れるときには there may be some panic. ちょっとパニック状態に陥ることがあるかもしれない。So Vishnu is anticipating that the demigods may have some doubt about actually approaching Dadichi and asking him for his body. で、ヴィシュニューはその半身たちがダディッチのところに行って彼の肉体をくださいということに対して疑いがあるんではないかということをちゃんと知ってたわけですね。But he says, actually, you should not doubt that he will actually give you his body. でも彼がその彼の肉体をそのお前たちにやるということを絶対にあげるんだからそれを疑ってはいけない。Because he's a devotee, というのは彼は権威者であるから。a real devotee, 本当の意味の権威者であ a る。realized devotee. 悟って魂であるから権威者であるから。And so that Prabhupada, he makes a point that devotees especially, but others, even materialistic people, they're willing to sacrifice themselves for a higher cause. で、そのディボーティーはもちろんのこと、普通の人でさえも、そのより高い目的のために自分の命をもね、捧げることができるというふうにプラブパード解説の中で言っています。This is really the nature of the human heart. それが人間としての心なんですね。And the human heart can manifest the spiritual heart.
ultimately. 人間の心というのはその精神的な心を表すことができます。And part of our spiritual development is developing our ability to love others. でその精神的な心の発達というのは、その自分の心を精神的に発達してTo love others. 他の人をその愛すことができるということね。そういう心が出せるということです。In other words, to be a good spiritual being, you got to be a good human being first. だから本当にその精神的に素晴らしい魂になるためには、最初にまずね、その人間としても素晴らしい人にならなきゃいけない。And so our experience in the human form of life and human relationships, we experience all kinds of disappointment. でその人間関係の中では、その様々なね、その落胆した、がっかりした状況というのを体験することがあるかもしれない。Because human love is imperfect. というのは、人間の愛というのは不完全だから。It's conditional. 非常に条件付けられているから。But going through that disappointment でもその落胆するという体験を経て、and learning to love, そしてその他の人を愛するということを学ぶことによって、when we love them, we're willing to make sacrifice. で私たちが誰かを愛するということは犠牲を払ってもその愛するということですよね。Not only for our family members, それはもう家族に対してだけではなくて、but especially for a cause that benefits others. 特に他の一般の他の人のためになるようなこと。We transcend our little ego. 自分の小さなそのエゴをね、こうちょっと超越して、そういうことを人を助けてあげたいと思うわけです。And that's actually, it's preparatory work for the ultimate sacrifice. で、そういうことこそが、その最終的な大きな犠牲を払う、その準備期間なんですね。Now, Krishna, he explains, like in the 4th chapter of Bhagavad Gita, で、クリシュナはバガバッドギーターの4章の中でこう言っています。he says the whole world runs on sacrifice. で、世界中はすべてね、その犠牲というものに乗って、その動いている。Ultimately, you should sacrifice for me. で、最終的には私のためにその犠牲を払わなきゃいけない。But if we look at the material world, every living entity is food for another. で、その物質世界を見たとしても、すべての生物っていうのは、またその誰かの食べ物となってこう成り立ってるわけですね。Everyone's sacrificing. だからみんなそうやって犠牲を払ってる。And we make progress when we sacrifice. で、そうやって犠牲を払うことによって、発展を遂げていくことができる。And when we sacrifice for the highest cause, で、より高い目的のために犠牲を払うならば、we make real spiritual progress. 本当の意味での精神的なその発展を遂げていくことができます。So spiritual life really is about sacrificing our life to the spiritual master. で、精神生活というのはその本当に犠牲を払うということであって、自分の一生を自分のスピリチュアルマスターのために捧げる、その犠牲を払うということですよね。Who's the representative of Krishna? でもちろんスピリチュアルマスターというのはクリシュナの代理の人です。And so sacrifice means giving up our comfort. で、犠牲を払うということはどういうことかというと、自分のその安楽さというものを捨てるということですね。I've told this story many times, but when I first met Srila Prabhupada, I was so attracted to him. で、この話を何回も言いましたけれども、一番最初にプラバパートに会ったときに、私は非常にプラバパートに聞かれました。And I was attracted really to his happiness that he was で、私が聞かれたのは emanating.、そのプラバパートがこう醸し出しているその幸せ感、そういうものにすごく惹かれたんですね。And his just he was just so centered and fearless. でもその何の恐れもなくして、で本当に自分をね、こうちゃんと落ち着いてセンターに置いてやる、そういう人だと思った。Just completely present. もう完全に自分をそのプレゼンスに置いてる人だと思った。And I thought, I want to be like that. 私は彼のようになりたい。This is how my life should be. で、私の人生もこういうふうになっていきたいというふうに思ったんですね。This is the purpose of my life. で、これこそが私のその人生の目的に
なるはずだと。is to become like him. で彼のようになるのがね、人生の目的だと。Of course, I was 19 and very idealistic. もちろん私はその時19歳でしたから非常に理想主義でしたけれども、So then I heard, some of the things it's going to take to become like Prabhupada. そしてその後でそのプラブパートのように、プラブパートがその醸し出す雰囲気のような人になるにはいろんなことをしなきゃいけないということを後に学んでいったわけですね。 Follow the four 4 regulator つの規則に principles. 従わなきゃいけない。So as soon as I heard that, I just wanted to run away. その4つの規則のことを聞いたときにはね、もう自分できないって思って逃げ出したくなった。That's in the Kali Yuga. That is a real substantial sacrifice. でカリユガにおいて、カリの時代においては、その4つの規則に従うということを非常に大きな犠牲を払わなきゃいけないということなんですね。No illicit sex. 違法なセックスをしてはいけない。No gambling. ギャンブルもしてはいけない。 No intoxication. 糖水物も取ってはいけない。 And no killing animals and eating meat. で、動物を殺して食べてはいけない。 Pretty much that affects every aspect of your life. で、それはすべて今住んでいるこの物質的なね、生活というものにすべて影響を与えるものですよね。So those are personal kind of sacrifices. で、それは個人的な犠牲ですけれども、 And actually, we learn that by making that sacrifice, で、そういうふうに犠牲を払うことによって、 it's not personal. で、それは個人に向けてやってることではないんで I すけ mean, れ it's ども、 not just for yourself. あなた自分自身だけのためではないですね。 But by making this sacrifice to advance in spiritual life, で、精神生活において発展するためにそうやって犠牲を払うことによって、 then actually we're benefiting all other living entities. 他の生命体すべてのためにもなってるわけです。 By performing this Sankirtan Yagya, サンキュータヤギャをやったり、 which means, walking the walk. でそれは自分の言ってることをちゃんと実行しているということですね。 Actually transforming our consciousness. で自分の意識を変えていってるということですね。 Becoming like Dadachi, で、ダダッチのようになってきているということです。 who was completely surrendered to the Supreme で、彼 Lord. は最高人格出身に完全に身を委ねた話だ。 That to please the Lord, if the demigods asked it, he would actually give his body. で、そうやってもし主が半身たちを喜ばせなさいということをね、主が言ったならば、彼は自分の肉体さえも、ね、捨てる覚悟でいた。 So when our consciousness changes, そうやって私たちの意識が変われば、 it's actually of a universal consequence. そこにはその宇宙的な影響があるということですね。 It actually creates a pathway for others. そして他の人々のためにもその道を築いていくということになります。 It makes it easier for others. で他の人々もその道を歩みやすくしてくれるということです。 And plus, others see that they see a possibility for their own spiritual で life. もちろん他の人たちもね、その人たちのその精神的な道というものの可能性をそこに見ることもできるわけですね。 But on a conscious level, it's like if you drop a stone in the lake, the vibrations, filter out through the whole lake. その意識のレベルで見れば、例えばその静かな湖のところに石を投げればね、そこにその波紋が広がってきますね。そういう影響があると。 So on that level, we're all connected. でそういう意味では、そういうレベルにおいては、私の意識というものは全てつながっているということです。 So that was the one point, that the teachings are surrendered soul. He's willing to give his life for the highest cause, which is to please the Supreme Lord, and the demigods shouldn't doubt that. そしてそれが今日の説の中の一つのポイントであって、ダビッチはその主の純粋な敬愛者であって、彼は主の願いだったら何でも他の人たちに、その半身たちに叶えさせてあげると。そして半身たちはそのことを疑ってはいけないというのがその説の一部です。And the other point that was mentioned here. で、ここで言われているもう一つのポイントというのは、 So the demigods might have had another doubt. で半身たちはまた別のね、疑問もあったかもしれない。That Richard Sir is so powerful.
ビーチュアスラっていうのはものすごい力のある悪魔でしたね。Maybe this won't work. で、だからそんなことをやってもね、もしかしたらこううまくいかないんじゃないか。But Lord Vishnu, he also had an argument there. で、そこでもビシュニューはまたそこでちゃんと答えになったん So, ですね。 believe it or not, Vitrasura, he's also a で、 devotee. 彼が言ったのは、あなたが信じてるか信じてないかわかんないけれども、ビーチュアスラもまた私の敬愛者だ。 He's a real devotee. 本当の敬愛者だ。 What do we mean by real devotee? 本当の敬愛者というのは一体どういうことなんでしょうか。 He's non-envious. というのを彼は妬み深くないということなんですね。 And so Vishnu is telling the demigods, actually, Vitrasura, he's not envious. He doesn't hate you. で、ビシュニューが半身たちに言ったのは、ビーチュアスラというのは私の敬愛者だと。ということは、あなたを憎んでるわけではないんだ。 So when we talk about envy, we have to go right back to its source. で、その妬み心ということを話すときには、その一番の源というのは何かということを見なきゃいけない。Which is the false ego, それは偽の自我ですね。 the person we're imagining ourselves それは自分が想像した自分。 that doesn't know its real value で、本当の価値というものを知らない自分。 and therefore is afraid. だからこそ恐れてるわけです。 So enviness really, the real source of envy is ignorance or not knowing what one's real value is. で、その妬み心の一番の源は何かというと、結局自分が一体何なのか、どんなものなのか、一体自分は誰なのかということを知らないこと、あるいは無知であること、そういうところから始まるわけですね。 So when we realize our spiritual nature, で、自分のその精神的な質というのを悟ったときに、 our divine consciousness, 私たちのその神聖な意識ですね。 it's coming 神の from ような意識、 Krishna. それはクリシュナから来ている意識です。 You see, there's nothing more valuable, nothing more それ以上の precious 価値 than のある that. ものはない。それ以上大切なものはない。 Nothing to compare it to. でも他に比べるものもない。 So, and one realizes that life is coming from the source of all life, で、そう Krishna. いう素晴らしい命が私たちの命の源であるクリシュナから来ているということを知ったときに、 So the fear automatically dissipates. その恐れというものはもうおのずから消えていってしまいます。 So envy also だ dissipates. からそこでもってその妬み心というのも消えちゃうんですね。 Bhayam dvitiya. As soon as we forget who we are in our relationship with Krishna, fear arises. And で、 that's クリ the シュナ source of と自 envy. 分の関係というものを忘れてしまうと、本当の自分というものの立場を忘れてしまう。そしてそこからすぐにもう恐れというものが出てきてしまう。 So basically, Vishnu is saying to Indra, don't worry about Vitrasura. He's not like you. ビシュニューはその安心たちに言ってるんですね。そのビチュアスラを恐れてはいけないと。ビチュアスラはあなたたちと違うんだ。 Yeah, he's totally secure in his identity as the eternal servant of Krishna. で、彼はその自分はクリシュナの永遠の召使いだというね、そういうことにもちゃんと固定している。 Well, that's the only shelter. で、それこそがたった一つのその保護されるものだ。 That's the only fearless position. それこそがその恐れのない状態。それだけが恐れのない状態。 And that's the reality. で、そしてそれが現実だ。 That is the truth of life. それが命の真実だ。 So he says, don't worry. Vitrasura, he'll be happy to lose. 心配しなくてもいいと。ビーチは空っていうのは負けても全然何とも思ってないから。 So he says, that's my plan. で、それが私の計画ですよ。 Just like Krishna told Arjuna, don't worry about the fight. It's my plan. They're already defeated. You just do your duty. それをクリシュナがアージュナに言ったのと同じでね、同じことで、もうそのことどうなるかを心配しなくてもいいと。私もうすでに計画してて、彼らはもうすべて死ぬようになってるんだから大丈夫だと言ってるのと同じことですね。 So don't worry about the Dichi. He's a fully surrendered devotee. で、アディッチもその完全に委ねた経営者であるから心配することはない。 He has no problem giving up his body. で、彼の肉体もちゃんともらえるだろう。 And don't worry about Vitrasura because he's a devotee too and he's non-envious. で、ビチュアスラも私の経営者であって、妬み心がないから彼のことも心配することはない。 And so this is how the chapter ends. で、そうやってこの章が今日で終わったんですね。 And so the next chapter will be about the meeting of Vitrasura and the demigods. で、次の章ではそのビチュアスラと半神たちがその出会う
ところから始まります。ありがとうございました。以上です。So, any comments or questions before we finish? We've hit our time limit. 質問とかコメントとかありましたらどうぞ。これ出てこないでしょ Yeah, it doesn't. Things don't come from devotees. You can ask for any comments from Facebook. There is a way. Oh, from Facebook. Oh, Does so- anybody listening on Facebook can just say Hare Krishna? Hare Krishna. No say. Not you. Huh? Can't hear me. You are supposed to. Oh, anybody listening on Facebook, just say Hare Krishna. Hare Krishna. Of course, in America, it's 2:30 in the afternoon. It's 3:30 in the afternoon. On the West Friday? Coast. On the West Coast. Jayashree has a comment or a question. Like you mentioned that devotee. Speak loud so everyone can hear You you. have to repeat it. Okay. You mentioned about the devotee who don't like to glorify themselves, so they hide their names from Chaitanya Charitamrita. The question is that if you don't want to face the reality, then how you will transcend that? So what is the better way to protect ourselves or to like face whatever is there? Well, You should probably repeat the question. Okay. so now I lost it. So you were saying devotees want to avoid, like some of the great devotees in Chaitanya Charitamrita, they don't want to become famous. They want to avoid that. チェイタンのチャリタムリタの中のお話で、チェイタンマハプラブの権者が賞賛をね、受けたくないために自分の名前を出さないでくれという権者もいたということをさっきお話ししましたね。So I think your question is should we have a strategy to avoid becoming famous or to run away from it, or should we just face it as it occurs? Transcend it. だからジャーシュリーさんの質問はそういう状況をね作らないようにしなきゃいけないのか、そういう状況が起きたときに他の人からねこう称えられるような状況が出てきたときにどういうふうに対処していったらいいのかっていうことですね。And so all throughout the Gita, Krishna advises us, those who want to spiritually awaken should become equal. で、バガバダギーターを通して、クリシュナは私たちにアドバイスをしています。で、その精神的な道を歩く人っていうのは、さまざまな状況に対して、公平である、平等でなければいけない。Equal in happiness and distress. で、不幸に対しても、それから幸福に対しても、同じような気持ちを持ってなきゃいけない。Praise and blame. あるいは他の人に称えられても、あるいは批判されても。So we have to be present enough to be in touch with what's going on within ourselves. 自分の中で一体何が起こっているかということをね、気がつく。そういう状態に自分をね、プレゼンスに置いとかなきゃいけない。And when the false ego is grasping at being recognized, で、偽の自我がね、自分をこうしっかり捕まえてしまったら、それをまたしてるなっていうことを見なきゃいけないね。or waiting for someone to praise us. で、あるいは他の人にね、褒めてもらいたいとかね、そういうのを待ってる。We can only deal with that as it arises in そ the れはやっぱり moment. そういう、その瞬間にね、そういうことが起こってる。その時に自分がどういうふうに対処していくかっていうことは、その瞬間にしかできないですね。A strategy to deal with that is just more false ego. でそれを一体そういうことが起きたらどうやってやったらいいのかという策略を立てるっていうのがまたその偽の自我の一つの仕事なんですね。But when that illusion arises, we have to be there to greet it. でもそういう幻想が来たときに、それが起こってきたときに、私たちは自分をちゃんとその状況において、
対処していかなきゃいけない。 Then it dissolves in the light of our で、 consciousness. それをちゃんと受け入れれば、その意識の光でもってそういう気持ちがなくなっていく。Which is the real solution. で、それが本当の解決策ですね。 Otherwise, we unconsciously are reacting. そうでなければ無意識にもういろんなことに反応しているに過ぎない。 And similarly, if people blame us, or 同じように他の人からそうやっていろんなことを批判された時も、 or we make a mistake, あるいは間違いを犯してしまった時も、 then we have to also be present enough to see how the false ego is panicked and looking for cover. でそういう時に自分の偽の自我がパニック状態に陥ってね、どうやったらこの状況を乗り切れるかなんていうことをいろいろ考えるわけですよね。そういうことを見れる状態に自分を置いておかなきゃいけない。Or admit our mistake, で、あるいは自分がした間違いを認める。 become humble, そして謙虚になって。 or just notice, how the ego reacts to being blamed or to being criticized. でそうやって他の人から嫌なことを言われたり、批判されたときに自分の偽の自我っていうのがどういう、反応を示すかということ、それに自分が気づかなきゃいけない。Whether it's justified or not. で、それをちゃんと、justify、それがいいことなのか悪いことなのかっていうのは、それは関係ないことですね。We have to see that illusion when it ただ、 arises. そういう状況、そういう現象が起きたときに自分がちゃんと気がついて、それをちゃんと見つめなきゃいけない。And then find the ground of our being. そしたら自分が存在しているその原点というもの、それをまずね、見つけていきます。That. It's like there's a seesaw, だからそれはシーソーみたいなものですね。right? Praise goes up, 誰かに褒められるとそれが高くなる。 blame goes down. で、誰かに批判されるとそれが下がる。 But the place in the middle, でもその真ん中の地点というのは、 that center of そこが consciousness, 意識の中心なんですね。 that's witnessing it all. で、それが一体自分がそういうものを人から得たときにどういうふうに感じているかということでThat's divine. それが神聖なものなんで That's す。 coming from そ Krishna. してクリシュナから来ているものなんで It's す。 not going up and down. その真ん中は上に上がったり下に上がったりしませんよね。 So we have to be grounded in the experience of the reality of our self as the servant of Krishna. で、そうやって自分はクリシュナの召使いであるという、そういう現実、それに自分を確固として地に足をつけるというかね、しとかなきゃいけない。So, but still, devotees, they have a natural kind of aversion to this kind of praise and blame because it's like it's the disease of the material world. ディボティというのはもう本当に自然にね、そういう人から褒められたり、あるいは人からけなされたりするということに対する嫌悪感というのは持っている。それは物質世界の病気の一つであるということを知ってるからですね。And so it's more like I don't want to play this game anymore. 私はも I'm うそういう tired of そういう this. ゲームはもうやりたくないと。もうこんなことはもう飽き飽きしてる。Which is actually that's a sign of somebody moving from ego-based consciousness to heart-centered, devotee でも consciousness. そういう状態になるということは、エゴを基本とした状態から心の状態にまで高まってきているというディボティの状態が少し高まってきているということを示していま It's す。 like I've had enough. もう私はそういうことは飽き飽きしたと、もう十分だ。Yes, Prabhu. Concerning fame or putting oneself in the front, Srila Bhaktisiddhanta wrote or spoke at a Vyasa Puja about how most people would consider me sitting on a seat and projecting my voice and being out in front to be abominable. He said, but actually it's something that's coming from the order of Sri Chaitanya Mahaprabhu. で、バクティスダンタ・サラスワティが言ったことなんですけれども、ディボティはいろんな人たちの前に自分を置いてね、その話をしたり
する、そういう、名誉というかね、この賞賛に値するようなことをすることはあまり好まないけれども、でもそれはチェイタニア・マハプラブから来ている命令の一つであるというふうにも言われている。And when Srila Prabhupada saw that his full name had not been placed on one of his books, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, he hadn't given the full title of being Acharya. He became very strong about making sure that it was there regularly. And someone might say that that's, okay, you're just putting yourself forward. で、そのシュール・パワパダの本の中で、その彼のこのタイトル全部ですね、A.C. バクティブダンタスワミ・シュール・パワパダというそのタイトルが全部書かれていない本があったんですね。で、プラバパダはそれに対して、いや自分の名前はその最初から最後まで全部ちゃんときちんと完全に書かれるべきだというふうに強く強調したそうです。And although some devotees didn't want their name in the Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami put his name on the book and wrote the whole book and put himself out there. In every chapter, his name is there. で、そのチェイタニア・チャリタムリタの中で自分の名前を出さないでくれって言ったディボーティーもたくさんいましたけれども、クリシュナダス・カビラージはそのチャプターのすべてのチャプターの後ろのところにね、ちゃんと自分の名前を入れてますよね。So I'm just wondering if you could comment about the case for which one uses one's persona or charisma or fame or learning in Krishna service and makes a sacrifice by actually putting oneself out there, even though devotees don't like to do that. Sometimes they do it. ですから、そのディボーティーっていうのは、そうやって自分をね、前面に押し出して有名になりたいとかね、みんなに称えてもらいたいとかっていうのを本当は嫌がるんだけれども、そういうさまざまなケースがあって、自分がちゃんとその自分の持ってる立場とか、その役職とかね、そういったものをみんなにこう知らしめる、そういう場合もあると。で、それのことを少し説明していただけませんか？ Yeah, it's a very important point and good point. 非常に重要で素晴らしいポイントですね。That for the service of the Lord, で、主への奉仕のために、the devotee will accept the position of spiritual master or で、ディボーティーがそのスピリチュアルマスターの地位というのを受け入れたり、on the order of Lord それ Chaitanya. をチェイタニア・マハプラブの命令に従ってですね。And because their motivation is simply to please the そ Lord, れ to を serve 彼ら the の spiritual 動機というの master, が、その主を称え、そして主に仕え、スピリチュアルマスターに仕えるという、それが動機だからです。on behalf of the Lord, they may accept some position. だから主のために私たちはその自分のその役職をね、受け入れる、地位を受け入れる。And as long as that motivation remains pure, で、 then その動機 you're が protected from 純 falling 粋であ into る that, 限り、 that dark well. そういう暗いね、暗闇の洞穴の中に押し込んでいくようなことはないでしょう。ちゃんと守られるでしょう。And it's not an easy thing to do, で、それをね、あまり簡単なことではないと。being praised, そうやって他の人から称えられたりするこ bowed とは down ね、 to, 他の人からこうお辞儀をされたり。especially others don't understand. で特にね、その周りの人たちがそれがうまく理解できない場合もありますしね。And may even criticize で、そういうことを批判する人もいるかもしれない。 friends and family, 友 and 達とか、common people. 家族とかね、普通の一般の人ですね、そういうことを見てもよくわからない。Yeah, so Bhaktisiddhanta, he made that nice point. I think it was on his Vyasa Puja day, right? でバクティスダンテはそのビアサプージャの時にそのさっきのおっしゃったポイントを言ったんですね。So he and Srila Prabhupada, he set the example for us. でプラバパーダとバクティスダンテは私たちにそういう素晴らしい手本を見せてくださったわけです。Okay. Anything else? Finished? Okay, 終わりましょう。Thank you everyone for listening. All glories to Prabhupada, all glories to Srimad Bhagavatam. And tomorrow morning, Vaisheshika Prabhu will be giving class here from the ISKCON Tokyo Temple in Funabodi, Edogawa-ku, Tokyo. ありがとうございました。サティデプラブ。東京都江戸川区船堀のお寺からクラスをいたします。
ありがとうございます。Hari Hari I think we'll also have a class tonight, right? あ、そうですね。 What time? 今夜もあるって、アナンタさん言われてました。 7時半ですね。 Shiji Hanma. バグバディギーターのクラス。 Nanji. 何時までですか？ 1時1時間 ?1 時間。アメリカアメリカで何時でしょう？ It'll be like 2 or 3 o'clock in the morning. Perfect. Okay. We don't want anybody to see it. ではまた今夜よろしく。 Somebody Manande. Hari Hari Day. Oh. しないか。はい。アナンタさん。はい。